Intayan kini Apo Konsehal Bjorn Lao. Iso na kano Apo ti chairperson ti PCL Region 1. Naku, sabi ko na nga ba baka siya rin yung susunod na head kaya. Sabi nila baka susunod na rin yan. Soon! Not now at damo PCL president tayo ditoy. So baka soon isutot agbalin nga PCL national president nga surutan ng tumat detoy naganan. Lideratura ni Manong na Handilao, mga idol. Again, teman, ito interview tayo with Konsehal Bjorn Lao. Advance Merry Christmas and advance Happy New Year na din. When Apo, naelektaran tayo as chairman iti Philippine Councilors League ti Region 1 Apo iti last week. So, mayat DJ slate ni Apo an opposed met ket di awan met nagdidinamag nga ada laban-laban ta igamin ada rotation nyamin dito Apo iti probinsya tayo ket turn talaga iti Ilocos Norte. Just so happen nga datayo Apo iti makder as dimaban iti pagka-chairman kasi dito dua nga head tayo met iti PCL Ilocos Norte chapter ni Konsehal or President JB Bakiran kani VP Kitchel Apo ket adamit pay Apo papananda as ni Konsehal JB mapanisuna Apo iti national tapos ni Konsehal Kitchel met Apo ket mapanmet iti island iti Luzon. So nagsasalitaan mi Apo because ti sumaro no ka DJ nga anan Apo ket siak so siak iti intact der dan Apo nga as chairman iti Philippine Councilors League Region 1 no ko. Ano ti trabaho ti chairman? Actually Apo ti adadalek pelaeng nga madama iti trabaho na ket makikita ka po ti trabaho na ket agar aramid tumetlata iti linteg iti kabuan ti region no kwamet Apo. No ti local tayo as probinsya Apo adda Apo dakdakkel met mas wide to dijayan Apo ken parte na Apo digitoy ket ti plano Apo kadigiti trainings to nga mapasamak iti padak to nga ko konsehales met laeng iti buo nga region 1 no pa. All right.